Pwede naman maulan, pero may init. Ewan ko kung ano meron dito. At mainit tapos maulan. Sorry. But I'm just girl. I'm a girl. Dinner. Tingnan nyo na lang, ha? May tsinelas pa ng bata na nadala. Oh my God. May tsinelas ng bata. From the person. Samahan nyo ako sa likod. May tanim din eh. Gusto nyo malaman kung anong mga tanim? May, ano nga ba to? May bayabas, may kalamansi, may guyabano, at meron pa din yung favorite ko, poy bulit. Eto, avocado. I want avocado eh. Guys, matutuwa ba ako dito? I'm so happy pala din eh. Tingnan nyo, she's flowers. So many flower, oh. Yung avocado. Look my dog. And may luya din eh. Meron din eh. Anong okra? Okra ba yan? Okra nga. Yan, ganyan lang siya kaliit. Ito yung luya. Meron pa din eh, guys. Ano ba nangyayari sa'yo? Yan o. Gigigil ako sa'yo. Your tummy is so tummy. Yan. May talbos. May papaya. Guys, dami din yung uok. Ewan ko kung nandini pa yung uok na. Sorry. But I'm just girl. Parang wala na yung uok eh. Wala na nga. Wala na eh. Oh, wala na. May lupa na. Panay lupa na lang. Ba't panay lupa na lang? Ito oh, mayroon din yung bunga. Bagong sanga lang to eh. Bagong sanga lang. Pero alam nyo, meron tanggalin natin ito. Ayan, may bulaklak na siya. Oh, so many! Gusto niyo makita kung gano'n yan katakas? Ganito siya katakas. Teka lang. Di pala rin kita. Oh, di pa din kita. Sige, teka lang. Adjust for the adjust. Ganyan yan kalaki. Ay, sorry na. Ito pala. Ayan o. Uy. Okay na yan. Tama na. Pagod na. May manok. Little manok. Oh. Baka ko'y hapon. May tuta pala kami guys. Pero hindi ko pa siya kukunin. Bawal yun kunin eh. Baka magalit yung nanay. Pero ayoko rin muna ipakita. Okay? Pag pwede na siya hawakan. Pag wala yung ina. Nandyan yung ina eh. Siri. Alona. Pang-alonas. Pang-alona. Malamig. May tulog. I'm so haggard. Just girl.
yan. Ko talaga sa abot. Teka, baka kasi malabo na yung camera ko. Eme, ang likot. Ang uulamin eh. Tunda alon. Ganyan na lang. Look, my bangs. My bangs is here. May mahabang bangs na ako eh. Parang bungit.